Ŋu cual i̱ Taban. Kɛn ɛ guic thilɛ mi jäl kɛ kɛ. Ɛ buɔth cikɛ tuɔ̱m ɛ ta̱a̱yɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn gölä. Dho̱l ɛ tiɛth ɛ dan ɛ cual i̱ Taban guic yɛn ɛ tëëkɛ mi ŋäcɛ kä Ŋundɛŋ. Kä dho̱l tɔt ɛmɔ mɛ la cual i̱ Taban ɔ ɛ grandchild. Great grand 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 grandchild of Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ. Okay, kä grand grand grandchild of Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ rɛy lɔɔkä. Kɛ ri̱cnikɛ ciɛ nyam a lɛt kä Jɔŋley ɔ. Ala Minister of Information. Gat diaal a te kä dec kä Junub Sudan. Kɛ grand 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 grandchild, I mean kɛ grandchildren of Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ. Aŋu kɛn Ŋundɛŋ wä kä kɛmɔ? Aŋu kɛn Ŋundɛŋ a käpɔ? Mɛ derɛ wä käp ni dho̱l. Dho̱l ji̱ käny ɣɔrä kɛ luɔɔ. Mi yual kɛ Taban wala dho̱l leni duɔr, I don't know. Okay? Why? Ma dee Ŋundɛŋ grandchildren, children dɛ pɛlɔ. Wee go̱o̱ri raan kä Bɛtiw. Wee go̱o̱ri raan rɛy Gawäär. How? Why? Mi lɛ ruk a go̱o̱k ka̱nyni. Kä kɛn tɔ̱ kɛn kɛn diet Ŋundɛŋ kɛl kɛn kɛn a mi lath. Kä diet Ŋundɛŋ tëë la tuar kɛ jɛ tëë la ki̱i̱dɛ. Thɛn cɔk thiaak ba kurɛ tɔr bi kɛr kɛ dɔnɛ. Guɛyɛ dee nyaŋɛ cɛk ni kɛ ɣɔɔku. Aiwa. Rɔl mac ba lap lel kä ba thiek. Ba thek lɛ thek lɛ cɛ rual. Rɔl mac ba lap lel ba lip lɛ thiek. Cɛ ja̱ŋ bär kɛ liɛl juɔc. Ram cu cök cök luak bar. Ɛ ji̱ ŋuɛth kä diit diaal tɔ̱tɔ̱ aŋu ci kɛn ka kiit ɔ. Mɛ lɛ liɛl tok ni tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ dhɔr la yɔal kɛ Gambɛl. Tin ci Yecu moc kɛ bul luaak Kuɔth. Amin, tin ci Ŋundɛŋ moc kɛ bul luaak Kuɔth. Ɛ la kɛn Baibol a loc cië la Ŋundɛŋ a luɔc kɛ Baibol. Nɛy rɔ kɛn kɛ yɔ̱ŋ kɛ mɛ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Riɛk Macar ɛ ba yɛn ba jɛ luɔ̱ny ni raar bɛ Junub ruac. Riɛk Macar cɛ cuc dɔɔk kɛ run ti 36. Ca jɛ jiök ɛ Ŋundɛŋ i̱, okay, cɛ ku cuc kɛ run ti 36. Puɔ̱nydɛ nɛmɛ ɣän gat Nyakuɛl Bɛl Jɔk, puɔ̱nydɛ nɛmɛ pa̱ny mi ci Ŋundɛŋ a käp, kɛ ɣöö derɛ ŋa käp ɛ Ŋundɛŋ. A kueth ciɛ nar, derɛ ŋa käp. Ciɛ mɔ wee ka̱p ni dhɔr ciɛ nɛr tɔmɔ Ŋundɛŋ. Derɛ ŋa käp puɔ̱nydä. Cɛ lar pan kɛ, cɛ lar pan kɛ jɛ wun ni. Ŋundɛŋ a guic yɛn ɛmɔ, amina, kueth dan ni pac pac jɔɔk, kuoth ɛ pɛt, te yaŋ mi lual mi pɛt, kɛnɛ ni nyɛr puɔ̱n ma kuɛ. Ɛn ni mi ŋa tɔŋ liɛm nyɛr wul bul nya cual nyɛr lul tuac de juk. Kueth dan ni pac jɔɔk derɛ ŋa guaŋ. Kä Ŋundɛŋ ɛmɔ derɛ ŋa guaŋ la na a wä kä thuɔ̱k mi ka̱n wä dee jɛ kä ka̱n bɛ rɛɛk. Kä ka̱n Yecu ben jek kä kɛn trouble ma kärä diaal ti. Derɛ ŋa guaŋ a bä kiɛt a bi na cäŋ riɛk. Kä cän dee jal kɛ bieyni. Dee jal kɛ culä ma bä liwä. Mi ta̱a̱rɛ cieŋ dee jal kɛ culä. Cä ciötdä nɛmɛ cä moc kɛ tɛɛk. Cä kuɔcdä moc kɛ tɛɛk, cä kuɔcdä dɔ̱diɛn moc kɛ läŋ. Cä ŋuɔ̱kdä moc kɛ dum moc. Jalɛ kɛ to̱ny mi bär a lɛnyɛ ni ɣä bɛr. Kɛ mut mi bär mut ciɛ ma dɔɔni kɛ mut ɛmɔ. Ca ŋä puɔth kɛ jɛ mëëdan mɛ garkɛ. Ca ŋä puɔth kɛ jɛ. Ba jɛ ni jɛ luaak yɛn ɛ juɔc ɛ gua̱l lɛn kɛ jɛ kiɛ juɔc ɛ kɛ bith ni cɛ bɛ juɔc ɛ bith ɛ tham lɛ lɛ. Cɛ na juɔc ɛ. Mut ɛmɔ derɛ di Ŋundɛŋ ma rat thia̱a̱c. Ci bo̱th bo̱l gua̱ndɔɔŋ na yiɛth kɛ liɛl juɔc. Ja̱ŋ mi wä ben cu rɔɔd bar. Bɛ liɛl lun ŋɔth bɛ yɛ jɛ. Tiɛth a cuɛt tiɛth a cɛr kɛ yal puɔ̱n ma kuɛ. But ti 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 Ŋundɛŋ mi ki̱t kɛn ɣän ŋa̱c a diet Ŋundɛŋ. Kä ɣän Christian dɔ̱ŋ. Ti rɔɔd a tuɛn kɛ kɛ ŋa̱c rɛ kɛ diet ti thuɔ̱k. Nyieth ni Nuääri ci kɛn ŋäcni jɛ inɔ mɔ yɛ Kuoth. Kɛ Nuääri nyieth thɔni. A ɣöö bi Ŋundɛŋ jiɛɛn a ba kɔn lam a banɛ cuuc. Tëë puɔ̱nydan. Tëë puɔ̱nydan. That's it. Mi luni ɣöö yɛn math a thak rɔ diaal tin ku lut Riɛk Macar. Shut the hell up. Kuoth Ŋundɛŋ ca jɛ fɛk. Mi kɛn a kap kä gan gan kɛ gan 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 kɛ. Grand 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 children. Thɛr a dɔ̱diɛn derɛ käp gɔlä. Cɛ ŋuɔ̱ŋ ni kɛ guɛk. Ni kɛ 1920, that's it. Ti kɛ kɛn guɛk bi lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na ina kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Cia jɛ liɛŋ a ɣöö Riɛk Macar trial. Ci judge, ci special court, cɛ jɛ lar ɣöö there is no recording mi ba record. Kɛ ɣöö bi Riɛk Macar stand trial bɛ testify. Ca bi record. Mi wä nɛy ɛ wä nhɔk ɛ ɣöö ba record ba South Sudan Broadcasting Television ba jɛ nööŋ according to the special court judges. Ca Riɛk Macar case kä ɣöö kuɛ recording request kä international radio ni, community television and all kind of shit like that. Ayo, hell no. Mi lo̱k ɣöö bi ben stand trial a bi ruac kɛ tin kua ji̱ cay kɛ jɛ. Kɛn 180, kɛn 155 page. Mi lo̱k i̱ ɣöö bi kä bi lat i̱ go̱o̱r ni recording. Li̱p ni kä thiecɛn until ci wi̱cdu car ca jɛ deny. Kɛ yɛn ɛ guic. So ɛŋu ŋot kä Riɛk Macar? Nothing there is still. Nothing. Ca ta̱a̱ woc kä jɛ ŋuädɛ thilɛ ta̱a̱ mi bɛ jal ni kɛ bi̱i̱dä nɛmɛ. Cɛ lɛ bä nhial kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän i̱ ba duŋdä ba lɛl kä international ala ɣöö dhɔɔdɛ kumɛ Jinub Sudan. Dhɔɔdɛ kumɛ Jinub, ji̱n deri kumɛ mi ci ji̱ yɛn. Mi ci ji̱ la̱th kä jiɛɛk kä house arrest kɛ almost 2 years. Deri insist ɛ puc ɛ biɛ lar i̱ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛ Riɛk Macar mi thil i̱ wä bäthi cɛ ji̱ cak kɛ jɛn cak ɛmɔ. Well, yɛn follower Riɛk Macar diaal. Kɛ yɛn a i̱ ɣöö tɔ dɔɔr tɔ kɛ ɣöö a i̱ ɣöö tɔ dɔɔr ɔ lɛ ɣän a dɔɔr tɔ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ nɛ Riɛk Macar. Cu Riɛk Macar cɛ rɔɔdɛ kumɛ puc gaari na la wäk ɛ thuɔ̱k. Cɛ lar ɣän puɔ̱nydä cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ kac dɔɔr. Ma biɛ näk ɔ bɛ ŋä näk dee wec kä Jubɛ. Therefore ɣän ɣa̱c ɣöö mɛ jäl kɛ Par Kuɔl canɛ. For your information kɛ ŋäcdä kɛ my knowledge kɛ way I know it very well. Ɛ jɛn ɣa̱c ɣöö Riɛk Macar. Ɣa̱c ɣöö ka̱a̱ŋ rɔ dɔɔrɔ mɛ jäl kɛ wä ŋɔthɔ. Kɛnɛ yäŋ Nuäärä rɔ̱rɔ̱ tɔ ci rɔ̱diɛn jek tɔ. Gari ɛ ɣa̱c ɣöödiɛn ciɛ ɣa̱c ɣöö ŋa̱t ciɛ ɣa̱c ɣöö Riɛk Macar, for your information. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛn inɔnɔ i̱ ɣa̱c ɣöö mɔ mɛ tɔ dɔɔr jäl kɛ wä ŋɔthɔ. Nathaniel wä ŋɔth Nathaniel. Ɛ ɣa̱c ɣöödɛ a wi̱i̱ yat mɛ kuɛ jɛ lo̱k ɣöö cɔɔl rɔ i̱ ɛ chairman. Ɛ ku pretend ni jɛn. Ŋäc yɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö te rɛc ɛmɛ kɛ Par Kuɔl canɛ jɛ la ɣa̱c ɣöö Riɛk Macar ɔ. Therefore nyɛ Riɛk Macar diaal, they done. Riɛk Macar ca jɛ deny, no recording. And you cannot request the international radio, television for what? Cärɛ mi cä kɔ lat yɛ cä ɣɛ dan bä wun ca lar inɛ and quote. Riɛk ɛn cärɛ mi cä lar inɛ and quote. Riɛk Macar cɛ näk ni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ the international radio kɛnɛ television dee kɛ kulɛ wä nuuŋ. Näkɛ ni Junubin. Therefore dui̱rɛ ni Junubin, dui̱rɛ ni Junub, excuse me. Dui̱rɛ ni Junubin duer. Okay? Ciɛ dui̱ri international community duer. Dui̱rɛ ni Junubin duer. Therefore kɔtdɛ every damn thing bɛ yi̱k te kä Junub. Kɛ ɣöö ɛ first vice president kä Republic of South Sudan. Cɛ treason kulɛ lat rɛc ɔ. Lat dee kumɛ dee jɔɔr. Okay? Nɔŋɛ kumɛ dee naak. Kä jɛ nɔn ɛ first vice president kä Republic of South Sudan. Therefore ba ca jɛ cac kɛ treason. Treason ɛ ram lat kumɛ dee jɔɔr. Ɛ ram te against kumɛ dee. Kä jɛ nɔn tëëkɛ position rɛy kumɛ kä. Kä United States mi ca jɛ cac kɛ treason. Ɛ ca ji̱ käp. La ji̱ a la̱th kɛ kä death row. Kua ji̱ sent to death, for your information mi kui̱ yɛnɛ. Treason ɛ worst case scenario charges. But cia luɔt a ŋäc. A ɣöö dit yi tekɛ position kä kumɛ kä you are against the kumɛ. A matter of fact, not just a position. A first vice president kä Republic of South Sudan. And you are insist betraying your government within, inside. The second man in the country. He's betraying his country. Lat dee kumɛ dee jɔɔr, nɔŋɛ kumɛ dee naak. That called treason. Conspiracy. Jäkä na muc a naak kɛ yio̱w innocent people. Kä ɣöö ba dec kumɛ Junub Sudan mi cual kɛ South Sudan People Defense Force. Ba wä attack. Min kuɛ la dec jɛ, min kuɛ la second commander in chief kɛ jɛ. Cɛ na hire innocent children ti la cual kɛ White Army. Rol Gajiok, rol Pou, rol Lɔkä. Ca kumɛ yɔ̱a̱n mac ala thuɔ̱k. Murder. Cɛ 250 people, soldier. Kɛ jɛ rɔl liɛt ya. My apology. Cɛ kɛ näk wi̱i̱ ya̱r a diw. Ɛ murder. Okay? And then crime against humanity. A ɣöö lätdɛ nɛy te innocent kä riɛk. Mi kui̱c kɛnɛ. Kɛn yɛ guic. So ti diaal ti kä United States ɛ lia̱a̱. So for your information, the time for Riek Machar is up and is over. Riek Machar will not come out again. Ti diaal ti ca deny ti duŋ ɛ wun mi liŋ rɔ ŋäcɛ rɔ. Derɛ ŋa̱c i̱ his time is up. There will be no ɛn Riek Machar anymore. Bɛ raar riɛk nɛn ni kɛ riɛk jiaak. Kä mi wa wä lony a puc a ba found no guilty. Bia cuɛ ŋa̱c a ɣöö Riek Machar cɛ bi ran kɛ politic anymore. Kɛ ɣöö kɛ kɛn three thing ti lɛ ɣän ka lär yɛ. Ba sent to death. Kiɛ ba sent to life in prison. Kiɛ ba sent free but no running for politic. Those things they are on table now kä judge ni. Kɛ ɣöö kɛn activity ni ti ŋot ti la̱t kɛ ti. Ɛ kɛn nɛy diaal kɛn kɛ ni charge, kɛn kɛ ni stand trial including him. They can, I mean, it's gonna take time. This trial is gonna take time. Mi wëë wä thia̱k kɛ court ɛmɛ kɛ thuɔ̱kdɛ ba mid of 2027. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thuɔ̱k na kɛ thuɔ̱k mɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ Riek Machar ca jɛ charge kɛ mi lɔn ɣöö ca jɛ deny kä ɣöö thilɛ mi bɛ lɛ nyɔk kɛ mi latdɛ jɛ ca kɛ deny kɛn ti diaal. A mi lo̱k ɣöö bɛɛk kɛ bɛ lat kɛn 66, I mean kɛ 155 page tin cɔ gɔ̱r. Ɛ bɛ ben ɛ bɛ kɛ bɛ lat. Well, it's over. Bɛ liɛp kä thiec in ɛn tiɛl cɛ wi̱cdɛ ciɛny ɔ kɛ kɛ ni a wa di stand tual tɛth a cuat tɛth kɛ nyat fuat ma kuɛ. Kɛ nɛ mi ŋɛr a tɔ̱ŋ liɛp. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ lat. Excuse me. Kɛ thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ. Ɛmɛ ni nɔnɔ. Gat jɛn tëëkɛ gat nyal mi ci ruac, gat nyal ruac kɛ voice kä social media mɛ kuay la pay bɛ liɛŋ yiec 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 cɛ duɔ̱ɔ̱r lar ɛn ɛ ɛn kuɔt. Mɛn kuɛ la bɛcɛ kɔn nuääri mi ruac ji̱. Ci ja̱ ŋäc ji̱ ɣöö nɛnɛ kä rietku liɛŋkɛ kɛ di. Ɛ nɛy ti liɛŋkɛ. Rietku liɛŋkɛ kɛ di ɛ nɛy ti liɛŋkɛ mi ken ji̱n ɛ careful. Kɛ ɣöö mi ci ka̱cni ji̱ ruac la ja̱ kui̱ci ɛŋu ci lar ɔ, ɛŋu ci lar ɔ, ɛŋu ci lar ɔ.